Bünge berige. Сахасир өссө 2 саңа Россия жоройдана Владимир Путин Алёша ден танка экипагар бар бит дотлахтар бүтгер Филипп Евсеевка онна Алексей Неустроевка Россия жорой сулу төстергер тузбейте илле. Будем выполнять все поставленные задачи и сделаем все для защиты нашей Родины. Сахасира Кировская коракка саңа тутулары олоққа келер бетен көрін білсен баран Россия провиденциясын бірсінде әтен сол биятчы Юрий Трутнев өрдікі сөйіна болу берді. Юрий Петрович, мы своими глазами увидели восстановительные работы. И как оцениваете? Ну, отлично. Хочу поблагодарить строителей и штаб, который здесь работает от республики. Белгин дәрілтәлер урбанитар Меркурий тегінің әрі астан өлләм продукцион оран тарих тақтар. Маныққа сыға алғас тақсыра әмел бәқ. Сұры баттар. Өлеген бұлла бұл қантан продукцион оған тақсы бұта қолы бұр көсті бәкі қалыр. Автошколалар берер білейлері мүлтоғыттан сол сақыл әлбір онына брабылыны тұттары көрдіруді намығақ. Мұнақты мүгінен автошколаларға біреверкі өтілдіқтақ. Дмитрий Коркин атынан турнирге білімнені күждәттік бара тұрар. Бұл үріні турнирі түрдәк күждәк астаптағы та бұйылданы мен нұболары болу. Әйгі сақастыр информационны берінді көріғы студия Алексей Семенов әлейбен дұра боларым. Дойды президент Владимир Путин Алёша Ден жоройду бүгінің орбы танка экипагара Россия жоройын сұлуын тұттартатам. Санатабын 5-6 күнігер аналбайына жайы бола тұрар бір жағығар. Үксаллах түген үміті үсті ағыз бронетехниката 2 танка оны 6 байына масына қарсы соқ атаққа әрілігтік сүйілден келбіттірі. Оны қарасы армиятын соз соғытық Алёша Ден сүріқтеметті ағуан танката үсті қолонната иғерін көрбітінен 10 ұтары танканнан қарсы соқ сүйілден керен қолонна айынын тоқтотон Арасы артиллеретін өйбілінен үсті ағы үлтісінен жинк жақчы дойдейін тұрулығыны әрдәғ жұруйды бұйын көрдөрбіді. Экипажка бар білер бік күрдік, бір додилақтар бұд Филипп Евсеев, онна Алексей Неустроев. Балыра. Разрешите выразить признательность лично вам, руководству Министерства обороны, от всего нашего личного танкового экипажа за такую высшую оценку, за нашу боевую работу. Воины-танкисты с нашей части просили передать вам, товарищ Верховный Главнокомандующий, что впредь и с честью будем выполнять все поставленные задачи и сделаем все для защиты нашей Родины. Россия жоройы сулуғы төстергер жоғыннақты кеппет бір дойдулақтыр бұтын Илдархан Ағарделәді. Бүгін сақабы сергер өсекке жоройы әбілінді. Кенелері Россия жоройы аты ұлбыттарынан әс үрақпеттен Ағарделейбін. Әйгі жақсы республика оны дойды историетігер ақытын жоғыннақты тестегет. Сақа сәрі әйгінден кен тұттарден Айсен Николаев Ағардетегер әтті. Жүрін сәрген атыттан, хақайрын оқты оқтырын аттырыттан, бәй түн көрімі түнің өрді бөт, олық кең тұтта бөт, құрсың бұғы кетінден. Оны түн бәй хан хаш өйдік, күлгасты болын хаш өйдік, олық шоқ қайдық, байын айдық түл әтті. Бұқан ағуын сылың раттына көйі күні бәр, Курскай, тогой кейдегер, күнүгер как раз президенттен тутар ден айтулыхан на чес болды. Оны хақайыргер, жақайда олыхан эме сетихи эгілі итіне. Жүрін сәрген эме үйрі бе олай бұғыла қусалданға. Тәй түрген ғоғыстық, төбілі ол Ростовына қаварасын әргенгі дөйдуді бар кәлін. Маңды көрсі оқ бөт, күйтәбі бары. Жорой атын сүкпет ұлсалдан тәнсілдер Алексей Неустроев бейт дойдылақтыра бүгін кенінечестен народ күйлейгер түмістілер. Өрілі бұғығы мәйгіға народ күйдәе Василий Никифоров күлімдер атының культурады барығын аттығыр етіменді.
Toksuz gürüydüm bu tuğsaldanlar kırtıttan ağım sağıstağı geri bəy-bəylerin ağıdır əylər. Bütün Sağahirin Allah'tağıtırın, Jonun Sərgətin, bu yörülək günlən ağıdalibit, Kuntar Luhun Jonun Sərgətin eme özük ağıdalibit, bəyge ülə gürüydanlı vıt dənge, bəyge Rusya gürüydanlı vıt. Antona Ksenya Ustroyev yürəmit kılahın salayatçıda, Mölənli ağı, uvalları gürüy bu vıtınan kent tutta axtallar sanıldı. Alyosha Sürdək, Semey, Elbək sağıdın etə suor, kiyen kolkum aygılağ yürünetçi idi. Yürür kığallan yürünmite, klas onun oskola apşestüvenine biletigir köktöğüktü kıttıhara. Ara subudun yuttarga, poğuatlarga, kürahtahilerge, kimten de halsı bakka dengi sınjara. Yürgüla pıpıt, kredak pütten onyan körülen, Skolunu bilerek bitten bilgi ürünlüğü cevıt, herige var edilir bilgi ürünlüğü bit. Ölüşü tuğundan kersel takı ölüşü veyte hımnağız ki, hanatın ete hoğuk kihi atak ülhetinden oluq uçugay. Epit tılgın tılgır turar, ülhetiger dağın embe dağın sabahın tihar tiyer dəyatçı. Tuğunda tuğuk çepti tutalarsıp etenge diyen kallin, kedehebit. Алексей награду топпудун кенде ток канды кенине олуктук сылай инди бахалга севаскы таксын. Наградага долгемин тулбын эме кырдык бу кен алдым дей бите. Эти кенде эпиттестер байыт. Кине бу бирге хус болур. Эти командира болдун, танк командира, мен эти рота командира эме нучулы тулдак болоттур. Ге тулбы бахлек кине кадип биттерибит. Анын бие көрөмөтөн бу бузунан нага кең тутунут. Onun üç geroyu kolobor oğustan ulapıda yoksa bugün bete geroy bolla. Döjülgör etenger gildiyeceğin bir döjülaktara erecek etayabı. Hayal malık için sakı telbiyeceğin ete uusalda. Ondan Analbayana Ceyi Kemigar Ukrayna sebelen ilah küstere seriyle analdapıt ebiyektirin çölügör tühereyge Rusya barı regionlara tetimine gülen iddallar. Sağa serek Kirovska Korakka sana tutuları oluqa killer bitin körün bilsen baran Rusya pravitelstvatın bersedatelin sol biatçı Юрий Трутнев үрдігі сына бұлы берді. Салғы Николай Бестинов. Кепсер. Кировске қораты чөлігір түйеріге күсті әулелер тігін әтші. Бара туралылар сотыры кәмінен, Сақахерин көмөтінен бұманды көрді бойындарға аналлақ әлдейе саңардылылан олыққа кирия. Кировске қора Донецкайттан 54 километр рақсытыр. Бұ қораты чөлігір түйеріге Сақасара күсті әулені ұйтар. Bılırınganı kıttaten nertaha kirası korat belirdi top subut. Solları isteri askolanı kulubu hoçolunayı erebol bakka bayıl bolosatları sanardan berdiler onna nereniğe olus tuhalağ ımfıtsı jetin olu hakillerdiler. Bayılgı bulan mıtır bulan hülbağız obyekt akbıt. Olantan 11 obyekt bütün turar. İnne tok kırdı tok tur bulak hatta 10 sol korat hollara, ulusalara. Olar bütün turallar. İki askolağa ermenu bara turar. İki askolağa olana bılırgın ite hangal ermenu avut askolu tır bulgu struistuva. Sportivne plaşatkalara onunla hadiallar. Bastık askolağa olana ititi sistemet olori turar. Hangat ünlükter turdular. Onna электрикатын уларда жабыт. Үс десат огуяны, оны ти кыргыларын улартыбыт, уруккулу шифернан туран дербетестерлерин улартыбыт. Оннаттан караланы ти библиотека, музыкальная школа карки эрминнер бадлар, МФЦ-келдер бепит бу хатыртагата. Онна кыңгы билимнерге улахан магистраны ити хетимин үлелер уларды табаратыр. Кировске коробка баратурал үлэ хамсаханын кытты билсе, Россия бары бызыстыватын бересидателин сол биятчы уук элинге федеральны окурукка Россия бересидинин болмошуна бересте бителе Юрий Петрович Трутнев келесеритте. Солдары истери ымфытсы жетин, онна да рас саңа тутуулары керие салжан илэ харганан көрдө онна сахасерин тутаачыларыгар Илдар ханга үрдүкү саналбылы берди. Говоря республики, вы мне передайте привет тоже. Спасибо. Я ему позвоню. Скажите, что я заезжаю. Хорошо. Счастливо. Юрий Петрович, мы своими глазами увидели восстановительные работы. И как оцениваете? Ну, отлично. Хочу поблагодарить строителей и штаб, который здесь работает от республики. Потому что работают хорошо, в сроки. Более того, берут новые объекты. Это очень важно сейчас показать, что сюда пришла Россия. Что мы вместе с Донбассом. Поэтому вот эти строительные работы, они везде строительные работы, но здесь они имеют особое значение. Поэтому хочу всех поблагодарить. Уверен в том, что вы эту работу закончите. Мы еще здесь встретимся, уже будет и Паргат, все остальное. Спасибо. И ваше пожелание вот якутянам?
да пожелание, наверное, всем нам, чтобы Россия победила, чтобы наступил мир, ребята все вернулись домой, и чтобы все продолжили жить и развиваться. Большое спасибо. Украина сәбірінелің күйістері сәрейлән алжаппыт әбейектерін чөлігір төріге, иккетігінші Хүрбек кесіл түмігінен ұғық әлінттен сақасыры самай бастың үлілің регионынан бол бұта. Білген дағыны үлі күйісті өргүйер. Николай Бестинов, Илья Жараев, Донецк Республика. Аспыт сұққаға бір дойыр бағары бей бәлетенмәтті бұйынына білі ағаябытын етінер біппет. Бұдыңын бүйінгі брифинға сақа республикатын экология айылғаны тоғаны ғауынна ойыр қайыстыватығыр министері Солбиятти Андрей Коноплев мектел әті. Ол күдік сұққа егері бүйініз ғайынна бір от көзіүйтін ұмылынырдылар. Оның бүйінгі күн тұрғынан республика территориятығыр сүйбағастыңызшы гектартан тақса енне әсерге 13 ойыр бағары бары білдер. Мантан 10 бағары түгіре сылжалар. Отутары барытта 212 кейі 2 сөмелет, 14 вертолет үлелі. Бітігік сұққа бігі әбі бағардыр бұл батығыд. Осының бұл республикадың бағар сезоны түміктінерін бәлетей бет. Оларың бәлетен әтекін бағарын бұл құс сезоны ағаламындан себәстен бігі бұл дөңі білер жанны бұл, бұл жұттар бұл. Бағартын сәрақтағы бұл олдырғыр. Оныттан ұрыныр бұл астырғыр етіндік сорудаға мен бұл бәйбет мұнық бұл. Бұйығыр сұрдық бұйыдан терті бөтім. Аспыт сасқы қалаңа таттағы ұстық балығыне өз күйсіл дебіта. Маныққа бүкіндерге қалаң содыларын торатар дирекция инженері Мирон Эртиков үленіместі дертен білісті. Ғымыйын 10 ағыз күнігер жұрапчылы пәләқ көлін бұғыта алжанан таттыға ұу балысқаны кәлбіде. Нейленелеқ бұнар ұуға барар құтталан мұттыра. Қиығы 2 тұғын шағысылыға қатутылы бұд 2 шлюс регуляторыдағы сескәс бұғытығар бұлырын 9 мөлуен кәлің нәқ сумаға өрімен ұтылды бұта. Олды үрдінен бұғыт ұу күйін тұлыпаққа алжан мұта. Білген манна ұлыққан үлі ұтылдары күйтілдер. Әйіл қайдақ сағыз болара білдебет болаға. Оттан бұйыл нағал бәғіле барды. Деген аллаққа ол Тоқ барты перемешке бартан қолымына те, бодобой барты ремонтна нехтақ. Оқынаман деп білген дағаны тоқ нағал бәқ өле барынады, бартан қаттан қолданады. Проектіне ершіне ұлындылына қаянағын, проекттарына кәліне көріндір. Бұл объектка, үші бақы проектіне ершіне аландар, бұл объектін хитеттер епінінады. Оттон бучер көктер бейлерін күстерінен үз ұйы статысы болтын юктан тұппыт тас бұғыттыра. Бірде балысқанды кәлбіт ұу оны күрдік баран қалар. Олық тоқтор ұнақтарын да ұлатар ұларыттан ұты сотты олыра. Сылақсын күту бұғыты ағар сабар ороскота әмені чоттоқ. Оның манна ердебілге әппеттір, ұны тұтар бұғыт оңғылара тұн солталақ бап бұрос. Мұнда бұғыт бейіқа бірейген ғолып таратта, ғойны сұллақтан бұға, бейіт ұрсабыт келіне, ғойны сұллақты түнділің бірейпі көнешінер кәдді, оның саңғытта бірейген ғолықтақ бейі, оның сұллақ актуализация, оның геологиетінің бартын бар бұл бұда егіне. Оның бұлған білген бұлға бұл нәйелінік үйінен бәйлірі самастаятынан шо бәке бұғыт аңғыдылық, білімді тұрар әкдіп. Оқынаман қаяндағына маңнық бұғыт, үшөйдік капиталына бұрылған ғолда тұрған күдіған ғолдықтақ. Тағыттықы ұрыпқаттан бұға қанның программа бардыға бар кіне, түркіяқ бұрайыға. Таатты үрек үйе өттігер жұрапчы ұлығығар әлбәк ұлы қаханыларынан таатты ұлығын бұғыттара чинник онына үйелеқтік оңғылларын олық тоқтор тұрор салылар. Парасковета Таринова, Сақателік бейдіңеті, Таатта. Білген тәліттелер ұрбаниттар Меркурий тегінен өйірі астан өлілен продукцион оран тағырықтақтар. Маңдық сақа сергер төрдің тәлінші тәлітті ол егер бағаны қайысты олар күтті Меркурий тегікі қолбанан өлелілер. Олар әрі сұғы қалтыл бәқ, бұтуынан Россел Қозназор үлхеттірі үйті астыр тәріттелерге онына ұрбаниттарға өйірақ ұйтылар. Үрін үлгеттен продукция темір пейлігінен сүйрен салғы құрлопқаларға ұғылан атыға тақсығам. Декузке саботығар қатастан тулағыттан, оны қаңалас ұлығыттан күн ақсын 15 тонна үйті ұйталар. Оны қаған қая қағайыстываға ұғамбытын, оны аналиғын Меркурий тегінен бұға білен көрін әрабаран астылар. Барты күстір. Количество тангалан тох пар микробиологическое тохтра показателя тох пар ветеринарный тох барта индивидуальный барта гостерунда бар был ухта он бюно голову тут бюно уже переработка лных тахте
Кин корат бөдөн собота Меркурий тийке бастыгынын холбомбут суулу аспыт терилтенен биллер. Ол кене сыйы атыттар кирен, төрдөн тынчыттан такса терилтем, итигер бааны кайыстылар, тууанак системага кабылдыбыттар. Жетинтен сүйбеттен такса бирена, үрүн илгени сүйөгөй дир суура тыр йогурт оңурур. Ити барыта эңкиле суук эриккес дир син бир эрде. Асиолуна продукция качестволах болун ден толкуйдамыт Меркурий тийке 2016 yılında oluqı kibitem, oşalarga Rosser Host Nadzorlu hetere bilhinler seminarları üpütürüm. Ondan gün bugün bu Merkuri tihigi tabat oğanlarga anan minen üretelir. Merkuri tihike ürün ilge tuğunan tuğuk barçakçı Arılxay Cenge buluqtağ. Onu soraq tabarı oğraçılar kötümektik sığanlahan ıybattar. Ebeter sığa tolar olur. Sudurgunu kolu burda atakka arı sığağar, sobotuğar 10 tonna üyt tuttarılıbıd. Edinten 15 tonna produksiya tağıstı diyen Merkuri tihike sığa beşettiler. Сыга калты туттан колбур прослежимас көстөбөккө халы колбур сырыону сурубаттар улеген болла бу кантан продукцияң холлан таксы бута колбур көстөбөккө халы бул первый полугодие түмүгүнөн 400-тен такса нарушение булулду бута ул мониторинговая группа түм үлөтөн түмүгүнөн он ол мера бүткен бастыгынан ол системанын предупреждение дагыт онна предостережение хозяйствующий субъект кабатер ытып анал юрекке каңалас астелдеттен үсле хитсилдер терилде 2019 жылдагы меркурий тихке кирен билген гымыт үйттен мороженое кытта оңорор асамтаннах дуробияга жиң тухалах болыргар меркурий тиги кытта сөпчөлөр огынан баран тух бар чакчыны ветеринарере килдирер бураптах технолог мастер дагыны кыйын ороспатуттан илибит атакпыт баалар үлебит кыргызстанар дийлер продукция бүтүн анализ кытыптыр болдук бүтчи олону болгана протокол ана результаты анализев келер олону биол система меркурий кыйын келер бепит аны у ветеринаров свои анализы своя работа дейбит курду олин хорогор манык коюдарыңен каалачык Олами ошибка курдук болар болаачы. Үйдө астыр терилтелерге уанна урбаниттарга ыйтылдыбыт. Бастыгы бирекка Екатеринбург кураттан бу холбонун кепсиятилер, Сахасирин уанна Амур облаттан Россельхоз надзор лейтере бардылар. Ону каңалас горной бүлү уанна Жекузге курат терилтелерин үлейттере болгоян ийттилер. Екатерина Мосова, Жулустан Инегендиев, Жекузгай. Кенеке кемге дойдуга бериниле аболарга улахан болгом туурлар. Юрек онун өкөлөттөрүн атыржак ийна сүбө муньян чертитнен дойдуга бериниле болуга тоолам мөттерэни дилдина. Тэрэнге итерүлөгө үлөлөр педагогтор, общественный тереттелер, обж учуталлары онна куратордор кытынылар. Тэрэчилер хитнер биттеринен ону сөпкө итиге саңа көрүйлөр нималар улакка кирехтахтерин билендирилер. Мансерга Алеша ден жоройду быгынын орбит танка экипажын жоройдорун ийтен таарбыт учуталлар агас кепсидиге кытындылар. Опуттарын үлөхүнлөр билги кем жоройдорунан дойду барата кен туттар түмүккө териячилер ийтер үрөтөр телтелерге корсун быгы уругун туста куруктары беринилен болорго лекциялары мелди ыталларга ыңырдылар. Дискуссионная площадка мүтүмүгүнөн биги резолюциялы нахтахпыт ол резолюция бытыр биге инники бебит сылар бытын соруктар бытын патриотический итеген региональный огону үрөттер итер программа черчинен региональный компанияны тух эби кирен надатын баарык бытын надат Республикага саңар улголор сопар буруйтан тасар сагал отут хетте бирген латта бүтүмүгөр казда ки сурма солонна 4-нче арас эчини ылла Салгы бирделам Иван Яковле белемнет материалын көрү Кристоле Татаринова масына колорот харыстыр курун баанар. Бу брабланы автошколага кара маңнайгыттан сагалан үйрөтөлөр. Ону кыз барытын өйгөр хатан жүрөйө чагын бер дөбөннүк туттарбыт. Аны самай эппеттеги коракка таксан ыйтара халбыт. Кристоле бастыкы холонуттан туттарыгын аралжын сол белетин көрбөккө алгаһы таарбыт. Коракка таксарга хам өрөхөн аралжы яхып турган байтак. Ону Тугара көрөмө кахап, ханыга бизнага, ыксы жанган.
Ona elbak masını bolat. Emiye kayak hep. Adın canlar brabolat tabu ayınaktır hep. O yüzden için barda kayıca kanada. Kırhaca kanada. Suapar bolon bagalar jonton bahaya rüksek kurakka ıta taksan baran algahır. Olan nugar kelin brablanı üyereter ara sıhırı bar bolan yürüye çahın bir dövünlük tuttaraldar. Onu statistika kördürüte tuğulur. Bu yılgı kördürüne ılan ahtaqa 10 ağız tığınçıttan taqsa kihit yürüye çahın sürübü tuttan 5 anar tığınçıta bastıkı kolonuttan tuttarbıd. Otan praktika çahıgır kiddeqe 12 tığınçı kerine kihi anal bulahakkıga solgı ıdan körbütütten 2 tığınçıtara bastıkı kolonuttan egzaminin aspıd. Etergi deri rukku bolbataq, bilgin ıl aya çabıda bir masınalaq. Onun korakka da tığ sirgarda ayan sırı keli barı sığdam sığdam. İti hin temir kölü kontrolu ola ıtar brabılar turgutuk sıltan sıl kıtahtan herden oputtaq instruktor Platon Mesnikov eter. Asnavnanlar po gorudu hıdegi küşte edebil turar. Sanlarga asnavnanlar. Поворотларга, разворотларга үлдеби күйде. Мен пешеходный тоқта тұрапты. Кыржык сударственный инспектор аттыгар олорон экзамены туттарар манан агай болбатах. Сорок долгуер сорок сырылах кораттан саллар. Олхин иструк хыллан курсан билерин да тахчумнар. Итерери аян сыры тетиме кыра далгаһы брасты гыммат. Келин саңа ытанырар сопар кыттылак сол сахала 30 агыз бирген албеде ден сударственный автоинспекция хетиндерер. Аңардас бул сол сахаланы гыттан 2 сылы кыйбат ыстастак сопар буруйуттан хүрбет огы сол сахала тагыста. Бу түмүгөн 6 кихи сорма солланна 4дөн 3 кихи арас эчейине ылла. Автошкола Bugün gün turgunan humuyuk heyin kihi bağır bütün kurduk tahammürdü bu batak. Oğlunun hevesten atırcak heyin olta künüger münyak etildiğinde Sakayrın prokuraturatın kıtta onunla üyerek mesir sıfatın kıtır. Münyak tümü günen avtoşkolarga bir yerke etildiğtak. Ol eğer kisler uçerdin masınların bir yerke lehtek bit. Onunla üyerekten instruktorları, preparatörleri. Sol bıhlanı üyretire mültöğütten bol bakka sol xaltıranıttan kihi üyibete qatütten taqsın söp. Olihin sol inspekciyata avtoşkola qalbıt bilini salgı çiñeten ıtar satabılı sayınlaran serakta yaqtik ayanırgıdıgar ıngırar. İvan Yakovlev, Grigory Xolopkov, Saha Televidinette, Jokuskay. Kangalasılığın bulgun yaqtağar onun tenge Respublika 14 nehelegar bugün anıgılığın oğula kine zallara arılınlar. Bugün yaktağı arılı bit kine sağlatta kültüre kinin ihinen turda toq bar kine baruda banyata kasavay aparata teknikalara kültüre ministeristet anabıtsı südiyetinden ılılına. Kine sağlatta ekstra sinema platforma tıgar üleliyaga bu barıta teknoparkağa tanılı bit proyektör bolar. Nehlenye an bastıgından bugün bılır den sakalı kineni gördü. Otan bilinge kineler kasistavlara kıcıgışı. Allah. Kadere Тол артистер аңылдар, бебет артистер бит аңылдар, оттан туга технический өттөгөнө звуга Аллах үшүгө кестергер. Өйдө өйдүгүн анын куруп манык сайда туран кудай, атын хада кудай болбатар, кине өргүлөрдү көстөр болгон шей болот элен ялык. Өчөттөр да берен яктар. Аны кинлери кырдар яктарын эки багара атман бул кине залга. Hem kine zalgatın osnunu olak tuhunun tesirin olan tuhundan gösterir vallardin. Sakasların gimnastikalarına bastıkı kategoriyalı asudarsını beleni tuttardılar. Yörülak tügen sport ministerisi tigar bolan asta. Ünkü sportun onna hudorisine gimnastika soyuğun prezidenti Людмила Николаева gimnastikanına jarıktanlar üst sportmenin arasiye sportun masterin dastıvarinetin tuttattı. Kırgıtlar sakçı beylerin sığalarına caner dahtık talahanlar, tühüdağını oğa bollalar elbe hülen oğranlar, ösü dağın indikiye bulanlar ekken. Balartan Antonina Alekseyeva den kız, Nomno Üniversiteki tuttarsan, tu sığalakı uyarakka kiren Salgı Respublikacı'nın adı nega kemiske oğa. Dimitri Petrovich Korkin atınan 14 düştüğülün itilat turnir bıyıl hağında ardağını tıngağına bolarak ütüller. Bilgin sportsmenler kıyı hen küste ajarga ahasıldılar. Bılırın Sakaserin Bağostara 6 kıhıl 1 ürün onna 5 bronza metale ıları sitispitlere. Onun bu kadarını össü tuptarağa ülel hasıldılar.
Kaz bildi bugün turgun ahın yolun darobiyetin tusta spesyalistler katılıcılar turni sağlanan tıkar ulu trener tohunan ekspektakel kardırıftır. Bırak David bu aspet nedenle bütüte bastık etapı tüm ütlemete o atar 5 gün hınlanırlar onunla bu bilgin 2 etapı sağlanına o atı bilgin kontrolüne sağlıkla oğuluktara onunla yağın tüyrilerin sağlıktara Son vakti turkları şu gay, hayne bu hatun illetler, manya taha izbor babutlara, ona okupuna ordutlara, ona diyeyim bu iki etap taha kibir ordut, son bu birine turnir tun dah güçte hasta taha da bir yılda anım yanı bolar olu, ona to vakti hamay, cedere ordutlara tun şu itos tunu kadarıga bedenle. Bugünkü nötimik tür sonu mu dedinlik, hadi ne bolun, görüşürüz.